IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Balay giti pa nagfiesta iti Ilia pinili ang nagmudo iti Sabado, Abril 18. Inbatan ni Vice Mayor Mayo Bumanglaga nadlaw na nag-level up when nagdimor as iti pa nagselebrar da iti Abela Ken Bawang Festival gapo iti napinta sa langen-langen ken suporta da iti bumarangay. Kunana, iti baet iti mapaspasara na krisis iti pagilyan, impakat da iti taga pinili iti panag-recycle tapno agbalinlata na pintasa ken presentable da iti float ken booth da gitoya. Kunana, iti biyan ti lokal a gobyerno naikat da iti aktibidad nga agkasapulan iti adu a gasolina kas iti motocross car show ken sirko sa tapno makainot. Tangmat iti Gio Pinili, adu iti kinatmi nga pati iti fiesta. Namumpay naglimang aldaw kami, adu pa'y kumati aktibidad nga income inyuswat kina po mayor. We had to cut those activities nga masakol iti gasolina. Sila motocross, car show, circus, talo kumati parada mi. Yung nagbali na naman mesan. Tapos kastagat na ipakita mi nga agtipid kami but we cannot sacrifice the klamor ti tao nga ada iti panawon nga may dapat pinag-bisita iti sentro. Itugot iti anak da, may dag karnabal, may da aggatang kadagiti gatang ti fiesta. Para kanya mi kinapo mayor kat di pinagtipid kat hana kinasawan nga di mo masapol ti gumastusan. But you just need to choose the paggastusan and perhaps nakatipid-tipid iti medical side, medical aspect kasi siguro di mga aldaw naragsak iti umili, awan nagsaksakit, naragsak dagat may buya, makita da DJ anayasan iti programa kat nakapimpintas, mamit da iti katabagyadang babalik payans, nakikita kami dito sentro. So, dito kat may isang wagas nga hindi pinagkikita mi kat priceless, awan presyo na, awan iti mabaling pang kantidad, kada iti ragsak, kan ganas iti titipon-tipon para tatang fiesta. Kabayatan na, nagyaman ni Mayor Romel Labasan kada iti kakailyan na, iti naiget ako operasyon da iti fiesta, tapno mabiyag ti kultura kan tradisyon da gitoy. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.